¿Qué onda, bandera? A ver, aquí un motivo más por el cual deben de hacer caso cuando el mecánico les diga cambien el kit de distribución completo. En este caso es un Ford Focus motor CTEC doble árbol, en el cual el cliente solamente decidió cambiar la banda de tiempo y pues ya, aquí está el resultado, miren. Esta es una polea pues técnicamente fundida, perdió el tiempo, se apagó el carro y pues lo más seguro es que haya valvuleado el motor. ¿Por qué? Porque vean, pues aquí brinco el tiempo y fácil son como entre 5 y 6 dientes. Entonces pues cuando les recomienden cambiar el kit de distribución, cámbialo completo. La pura banda les va a salir como en 400, 500 pesos mexicanos y el kit completo les va a salir como en 1900, 2000, 3000 pesos. Uno de marca regular y uno bueno en unos 4000. Pero pues creo que vale la pena porque lo más seguro es que pierdas el tiempo y te valvulee el motor y tengas que bajar la cabeza. Y pues nada, ahorita vamos a cambiar esta distribución.